Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ino ngai ji awal pin lăn kâo syukur nao pă Allah Subhanahu wa Taala, dan atai ino ngai lăn kâo hormat nao pă Ustaz Syaroni bin Ali, kơ kâo Ustaz Ghazali bin Yusuf, dan kơ kâo Ustaz Syafi'i bin Ismail, kơ kâo mai mai kông hô hadir mai mnei tong pi kâo rơbei mơkŭ ilmu Allah Subhanahu wa Taala, dan lăn kâo gai hormat nao pă ong ong dan mai mai dan tai sai tong pi kông hô tŏ tui đan tam rơyă ka live tual rơbŏh page មូលនិធិអប់រំដើម្បីសហគមន៍យើង Anăn kâo grup nao pă ong ong tong pi kâo. Ino insya Allah gai ni gai akan ni tao hŏng Ustaz Syaroni bin Ali, dan akan ni pơčơmai mơ̆ng mâo tua sa kông tĕ tong hŏng ayat kursi. Ino gai ni akan ni pơčơmai dan pơsroh rơkâo pơčơmai pă kơ tong pi kâo mơ̆ng fadilah-fadilah ayat kursi. Ino lăn kâo pơkôl tui ni ti nao pă si Syaroni bin Ali, nao pă kăt pơčơmai mơ̆ng fadilah-fadilah ayat kursi, insya Allah, falyatafaddal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ti awal, hŏ lăn kâo syukur ŭn pô nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Kông Allah Subhanahu wa Taala hŏ pơtahkan umur tê tong pi kâo, pơ tê tong pi kâo, mơtam kâo ti majlis ha sa kông sơpi pi sơmkhan ni. Dan yang kedua ñu lăn kâo lăn kâo grup hormat nao pă krŏm ka ngia muassasah li mujtami'atina. Anăn gai kông hô dua, hŏ lăn bơgai mai, mơyai, hukum hơsĭt asră, wĕ wăn dlăm gơ̆ng hukum Islam. Dan hŏ lăn kâo ŭn pô gai kông hô mơtam hŏng mai mai tong pi, či lơ̆k ti tua pă gai ni. Hơtŭm dlao lăn hô mơtam mai mai bloh hơbăng, pă lăn hô mơyai mơ̆ng gơ̆ng kisah, atâo mơyai mơ̆ng gơ̆ng fadilat ngă siam hŏng mĕ mư. Pơntai gai ni, mai mai akan hitam hŏng lăn gơ̆ng krai mơ̆ng gơ̆ng hia. Gơ̆ng krai mơ̆ng gơ̆ng tê srai em ta. Gơ̆ng krai mơ̆ng gơ̆ng tê hô tŭk kơ asah gai ni mai mai. Ta gơ̆ng anăn či gơ̆ng hơkĕ mai mai. Yua anăn gơ̆ng kông klăn khăn mơyai gai ni, ñu anăn yơh mơyai mơ̆ng gơ̆ng ayat kursi. Fadilat atâo kalabihan ayat kursi ta ñu yơh pơ nao wơ̆. Mai mai kông lu mulia. Tê hô hi maklum bloh hi lai. Sơpĕ pĕ ñu Allah Subhanahu wa Taala hŏ pơtrăn Al-Quranul Karim, anăn yơh tŏ mlam Lailatul Qadar. Dan tŏ mlam Lailatul Qadar, Lailatul Qadar anăn gai, anăn yơh tŏ lăm bulan Ramadan. Či ha sa blan kông ta barkat, či ha sa blan kông ta rahmat, či ha sa blan kông ngă nao pơ kơbei pahla pakinda pakinda pahla dlăm ñu. Yua anăn Quran, hơpŏh Quran, găp trăn ñu anăn yơh tŏ mlam Lailatul Qadar, dan Lailatul Qadar anăn, anăn yơh či ha sa mlam kông tăr lăpeh siam čiăng mlam krai krai tong pi, dlăm čơmnam hơthăn anăn yơh mlam Lailatul Qadar. Mai mai kông lu mulia, ta tê thâo gai ôh lai. Khai anei kông tăr lăpeh siam čiăng gang pi dlăm čơmnam khai tong pi anăn mai mai. Khai kông tăr lăpeh siam čiăng khai dlăm hơthăn pơ khai kông tăr lăpeh siam čiăng gang pi. Ñu anăn yơh ha khai Arafah, ha khai ti 8 Zulhijjah, kông mai mai ha čơmnuôn kơtŏp trơh kăn ngă rukun haji anăn tŏ ti wal Arafah. Mlam kông tăr lăpeh siam mơmphăn, ñu anăn yơh kơ či mlam Lailatul Qadar. Blan kông tăr lăpeh siam mơmphăn dlăm čơmnam 12 blan, ñu anăn yơh kơ blan Ramadan. Yua anăn Allah Subhanahu wa Taala Pơtrăn Al-Quranul Karim, mlam kung siam pơphăt ñu năn yơh mlam Lailatul Qadar, tan mlam Lailatul Qadar tŏ lăm blan kung siam pơphăt ñu năn yơh blan Ramadan. Allah Subhanahu wa Taala firman lai, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Allah lai sơpiak-piak ñu kăp pơtrăn Al-Quranul Karim tŏ mlam Lailatul Qadar. Mei mei kung lu mulia. Quran, či mukjizat rơbah Nabi drai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Quran, či trei wisai hasa samrăp manusia tơ tŏng pih kăp pă ñu ôntŏ hĭ yao jơlan kung siam kư. Trei blah thao i lai. Găl găl ugama tŏng pih. Ñu mta kơmpi pă ñu. Ñu mta ktap pă ñu či trei wisai ôntŏ kpă tơ tơ jơlan pă ñu. Tơ i wai, nơm sasna Prah Pŭt, ñu mta kơmpi hasa kơng iu ñu năn lĕ kơmpi Prah Trai Bai Đŏ. Tan sasna Kristian, ñu mta kơmpi pă ñu gai, mta ktap pă ñu gai, ñu năn yơh kơng iu ñu năn lĕ kitab Bible. Tan nơm ugama Islam, mta kitab pă drai hơpô, ngăn ñu ngăn gai mei mei. Ktap năn ngăn gai mei mei. Kitab. Mei mei ngăn gai mei mei. Ktap Islam kơ tơ yap pă tơ năn ngăn gai mei mei. Kitab Al-Quran. Pơ kitab Al-Quran pô lĕ, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fih. Pô lĕ dzalikal kitab, năn či kitab Al-Quran. La raiba fih, nơm kitab năn mơknei hŏm ta hơkĭ song sai ôh. Ƀu čang song sai lĕ hơi kitab ni čang ôh mei mei. Kitab ni yao tŏng pih. Pô lĕ hudan lil muttaqin. Kitab năn čang ăl ƀơ̆ng hañ samrăp agang kung takwa huĭ nao mơ̆ng Allah. Tuah jơlan kung siam kư jơlan kung yao năn yơh kitab Al-Quranul Karim. Mei mei kung lu mulia. Tơlam ktap Quran năn mơknei hơpô Quran, mta hơtŭm juzuk mei mei? Mei mei mta hơtŭm juzuk hơpô Quran? 30 juzuk. Tan mta surah ñu hơtŭm surah mei mei? 114 surah. Tan mta ayat lăm ñu năn yơh 6348 ayat lăm ñu. Sơpiă hăng bismillah. Yah lĕ hŏm ta bismillah ôh năn kơnei tơ yao ñu 6236 ayat. Năn tŏng pih năn tŏ nơm kitab Al-Quranul Karim. Mei mei akan Yêsu lĕ tuôn, tuôn lĕ mjai mgơ̆ng ayat kursi, ƀu yao kơ jing tuôn nao gơ̆ng kai. Tơlam čơmnao 6000 ayat peh. Ta ayat nai kung tơr lĕ peh siam čang găng pih mei mei. Ayat nai kơ mta kemuliaan. Mta a'zamu ayah. Ayat kung sơpih pih mulia mơmphat nă ta ayat kơ mei mei. Kơ ayat kursi. Mei mei kung lu mulia. Mei mei akan Yêsu lĕ. Yao kĭ, čang ayat kursi siam čang găng pih tuôn. Pô pơnuih Quran yao kâo ơngkơ. Alham, sayaqulus sufaha, qul huwallahu ahad, inna a'tainakal kautsar. Pô pơnuih pô yao kâo ơngkơ. Pơ yao kĭ čang ayat kursi ñu tơr lĕ peh siam čang găng kai mei mei. Tơ iă čơmlai ñu yao kơ lani. Yua năn, ayat Quran tŏng pih, mta kalabihan čŏng čŏng ti kâo. Walaupun pô pơnuih Quran či pô pơnuih Allah Subhanahu wa Taala năn hasa kơđeh, pơntai gơ̆ng gao ñu, ñu mta gơ̆ng gao čŏng čŏng ti kâo. Tơ iă wai mei mei kung lu mulia. Gơ̆ng gao tŏng pih gơ̆ng lĕ, ayat kursi tơr lĕ peh siam čang ayat kai kai nah, hŏ kăn ulama găng lai ôh. Hŏ kăn lăn găng lai ôh. Hŏ kăn tuôn kai găng lai ôh. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăt gŭ eng tơl kăt lai. Ayat kung tơr lĕ peh siam mơmphat. Ayat kung mta kemuliaan mơmphat. Ñu năn yơh ayat kursi. Ta sơpă bơkê mei mei. Tŏng pih năn tơ iă. Surah kung tơ pai nă pô smâu husa phi klao ni Quran surah kơ mei mei. Qul huwallahu ahad. Hai găng kung lai. Rasulullah găng kung lai. Pô surah kung tơr lĕ peh siam čang găng pih tơlam čơmnao 114 surah. Ta surah nai tơr lĕ peh siam čang găng pih mei mei. Kơ surah Fatihah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Hingga beh cap. Tong pih nan. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rasulullah gup aing telai. Lĕ surah kung terlebih siam jenggang pih nan ya surah Fatihah. Ayat kung terlebih siam jenggang pih nan ya kơ ayat kursi. Tan surah kung pai na husmau tu sa phi klau ni Quran nan ya surah Al-Ikhlas, kung te pai lĕ Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, hingga beh cap ayat nan Rasulullah gang kung kha. Pơntai mnư mơ̆ng ulama kơ lai. Hŏk kơ nô. Yat Quran ya kâo tong pih. Poh pơnui pao ta ha sa mơ̆n. Smâo kâo tong pih. Hŏm ta mngŏ, hŏm ta kơ nai siam jang, hŏm ta kơ ŏ. Poh pơnui ni kơ jing poh pơnui marjuh, poh pơnui kông gah hŏk ka mui či plơi ka. Ŏ kơ yua lĕ Rasulullah lai gup aing tal lai surah kông terlebih siam jang gang bơmphăt nan ya kơ jia surah Al-Fatihah. Tan ayat kông terlebih afdal jang gang bơmphăt ñu nan ya ayat kursi. Tan surah kông pai nao smâo tu sa phiă klâo ni Quran ñu nan ya surah Ikhlas. Đe sa kĕ mai mai. Đe sa gơ̆ng nơm Quran tong pih ñu čŏng ti kâo. Čuôn kal mjai. Quran mnưng kơ mjai mơ̆ng gơ̆ng Iblis. Ayat mnưng mjai mơ̆ng gơ̆ng Iblis. Tan ayat mnưng mjai mơ̆ng gơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta mjai mơ̆ng gơ̆ng Iblis, ta mjai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta smâo kâo ơ sĕch gơ̆ng nan mai mai. Hŏ smâo kâo ơ. Gơ̆ng mjai gơ̆ng Allah, kơ terlebih siam jang mjai mơ̆ng gơ̆ng Iblis. Tan ñu nan gai ayat kơ mjai mơ̆ng gơ̆ng zakat. Hăng ayat kơ mjai mơ̆ng gơ̆ng tauhid, ta smâo kâo ơ. Hŏ smâo kâo ơ mai mai. Mjai mơ̆ng gơ̆ng tauhid, terlebih siam jang mjai mơ̆ng gơ̆ng ayat gơ̆ng zakat. Tan ñu nan gai maudu kơ lăn mjai gai ni. Hăng maudu blan bloh ni lăn mjai. Lăn mjai mơ̆ng gơ̆ng ngă siam mĕ mư̆, mai mai sgai em ta. Tan lăn mjai mơ̆ng gơ̆ng gai ni, mai mai hŏ sgai em ta. Gơ̆ng nan kơ ñu čŏng kâo. Hai gang kơ mjai, lăn gơ̆ng mjai ha gang kăt, pơntai gơ̆ng ñu čŏng ti kâo. Ya nan yat Quran, kơ mta kalabihan ñu, mta kalabihan čŏng čŏng ti kâo nan gai mai mai. Mai mai kông lông mulia. Tê ta na kai. Tê ia. Ta sabab hơkĕ jing gang pơngăn lai ayat kursi. Lăn čơngal lo, ya kơ jing gang iâu lai ayat kursi. Ya kơ jing iâu lai ayat kursi mai mai. Đai sa lĕ num ayat nan Allah Subhanahu wa Ta'ala sapat kalimah kursi tŏ num nan mai mai. Tan lăn akan hi bă srai lĕ ta kursi nan lang yua pơ, kơ yua pơ mai mai akan hi thâo ti čŏng mông. Yah lĕ mông nan, yah lĕ lăn hupit. Ya nan ayat kursi, gang sapat lĕ ayat kursi, đai sa lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ gơ̆ng sapat kalimah kursi nan, nan ya tŏ num ayat nan. Tan, gang pơngăn lĕ surah Baqarah, đai sa lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala sapat kalimah Baqarah tŏ lăm nan, nan ya gang pơngăn ñu nan lai surah Baqarah. Yat Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala lĕ, "Innallaha ya'murukum an tadhbahu baqarah." Pĕ gai mai mai. Sepĕ pĕ ñu Allah Subhanahu wa Ta'ala pơdai phŏng kăn hơ nan kơnai. Nan ya sĭ, sĭ kơ mai mai, sĭ lơmo. Ya nan surah Baqarah, gang pơngăn lĕ surah Baqarah, đai sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sapat lăm surah nan mă kơnai, nan ya mta Baqarah tơlam ñu. Mai mai kông lông mulia. Tê i wai. Lăm surah, lăm ayat kông sapih pih mulia ni. Ta sabab hơkĕ, jing ayat Al-Quranul Karim, ayat kursi ni, jing ha sa ayat kông terlebih siam jang yat kai kai, ta mula hai dơkĕ. Tê i mai mai. Kai ha sa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hŏ nao tam sahabat ha gang. Anăn ñu Ubay bin Ka'ab. Sahabat ha gang ni, mta ulama ha jơmnuôn, gang pơngăn kơt lai nan ya Sayyidul Qurra, nan ya či čuai gang kông nai jơmniêng pĕng kah pai Quran bơmphăt, tơlam jơmnong sahabat Rasulullah, nan ya ngăn Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab, kơ či sa u gang sahabat ha gang kông nai pĕng kah Al-Quran, nai pĕng kah pai Al-Quranul Karim. Mơtah sa hadis mơ̆ng Anas bin Malik radhiyallahu anhu kơt laĭ, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda laĭ, umat kâo kông terlapeh mơta rahmat jang gang pơpih nao pă umat kâo ai neh, anăn yơh kơ Abu Bakar, dan agang kông mơha sain mlâo mơmphăt mơ̆ng sahabat kâo anăn yơh kơ Uthman. Dan sahabat kông terlapeh bai jăk khah pĕng kơ bai Al-Quranul Karim mơmphăt ñu anăn yơh Ubay bin Ka'ab. Yua anăn sahabat hơgang ni, Rasulullah hŏ nao tam kơt, dan Rasulullah kơ hŏ sua laĭ: Wahai Ubay, ya Aba Mundhir, wahai Abu Mundhir, atadri ayyu ayatin min kitabillahi ma'aka a'zam? Rasulullah hŏ nao sua Ubay laĭ: Hơi Ubay, hơi ni gang kông neh bai, kông čơmhiên, kông neh mơmphăt ni neh, pĕng kơ bai ni neh, hơi thâo gơ̆ ôh laĭ, ayat hơgĕ kông terlapeh siam jang gang mơmphăt tŏ lăm kitab Al-Quran 6000 ayat mpeh ni neh, ta ayat nai kông siam jang gang mơmphăt? Ih Ubay kơ čơlai laĭ: Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah dan Rasul yơh kông terlapeh thâo. Rasulullah sua kơ: Wahai Ubay, ayat hơgĕ kông siam jang gang pih tŏ lăm Al-Quranul Karim neh, hơi Ubay? Ubay kơt laĭ, kơt tŏ sơngka laĭ, giăng yua ni neh Rasulullah tơ khăn bai kơ čơlai mơ̆n. Kơt khăn bai kơ čơlai mơ̆n, anăn ôh kơt čơlai. Kơt laĭ: Qultu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Kơ ƀĕ čŏp ayat mai mai. Yua anăn Ubay kơt bai Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ti pen kông kơ laĭ ayat kông terlapeh siam mơmphăt anăn yơh ayat Kursi. Rasulullah kơt pah tơda rơbah Ubay laĭ: Liyahnikal ilmu ya Aba Mundhir. Ăp a sa tŏ. Hăng gơ̆ng ilmu kông hơi tơtuăl hŏ ni yua ƀiă ƀiă. Mai mai akan ni sua laĭ: Ta Ubay thâo nai mai jing kơt thâo čơlai laĭ yua anăn. Lăm čơmnao 6000 ayat mpeh pô Ubay ƀuăm čơlai ôh, ayat ahkam Ubay ƀuăm čơlai ôh sah. Ayat gơ̆ng kisah Nabi mtlao mtlao Ubay hŏ čơlai ôh sah. Mơyai mơ̆ng gơ̆ng zakat ayat Ubay kơt hŏ čơlai ôh sah. Kơt mơ̆ pô gơ̆ng hơsa ayat kông tiă tong hăng gơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayat kông terlapeh mulia mơmphăt kơ yua gơ̆ng anăn kơ wiă wăn hăng Allah Subhanahu wa Ta'ala mai mai. Ubay kơt thâo laĭ: Manusia gam jiăng manusia tŏng pih. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Pala kâo pơjiăng manusia mă tŏ lăm dunia ni ngă kơ ôh. Pơjiăng bai ñu mă kơ kâo mă pă kâo. Yua anăn lăm jăt Quran kơ khan manusia laĭ Allah Subhanahu wa Ta'ala hơgang kŏn. Mơnuih kông sam kâo ôh, hai sam kâo kơ kâo nao mơ̆ng Allah. Pơpâo mơyai mơ̆ng gơ̆ng usul sifat. Sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala nŭm anăn kơ ñu kơđŏp tŏng pih. Ayat anăn kơ ñu kơđŏp tŏng pih, ñu kơđŏp gơ̆ng gao tŏng pih gơ̆ng Allah, dan sifat rơbah Allah tŏng pih anăn yơh, jing Ubay kơt čơlai laĭ ayat kông terlapeh siam mơmphăt, anăn yơh kơ ayat Kursi kông kơ laĭ Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, sehingga ƀĕ čŏp ayat anăn mai mai. Dan Rasulullah kơt tơtuăl kơ laĭ ayat anăn siam pĕ Rasulullah kơt pah ta: Ubay, liyahnikal ilm ya Aba Mundhir. Ăp a sa tŏ mơ̆ng ilmu kông hơi tơtuăl hŏ ni neh wahai Abu Mundhir. Yua anăn Rasulullah kơt ikrar laĭ ayat anăn kơ jing ayat kông terlapeh siam mơmphăt. Mai mai kông lu mulia. Hăng sabab ayat ni terlapeh siam anăn yơh, dan Ubay kơt jăl atơnai nŭm ayat Kursi anăn hăng terlapeh siam, hăng kơt jăl črư čriah mơmphăt, yua anăn yơh kơt hŏ čơlai mơ̆ng gơ̆ng ayat kông terlapeh siam mơmphăt ñu anăn yơh ayat Kursi. Mai mai kông lu mulia. Ayat Kursi kơ jing ayat kông siam mơmphăt mơ̆ng awal ñu sehingga ƀĕ tal akhir ñu. Kơ yua ayat anăn mơyai mơ̆ng gơ̆ng Allah, dan ayat anăn mơyai mơ̆ng gơ̆ng sifat Allah, usul sifat, mơyai mơ̆ng gơ̆ng sifat-sifat Allah, dan mơyai mơ̆ng gơ̆ng pơgŭ kekuasaan rơbah Allah Subhanahu wa Ta'ala tŏng pih anăn. Syaikhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullahu ta'ala anhu kơt hŏ mơyai laĭ: إن ما اجتمع في آية الكرسي من براهين التوحيد ودلائله لم يأت مجتمعا في آية أخرى. Ibnu Taimiyah kơ laĭ, ong Ibnu Taimiyah Syaikhul Islam kơ laĭ, ayat Kursi kơ či ayat ha sa, kông či ayat mơta pơh tang lu mơ̆ng phŏt. Tan ayat ni năn ya siam mơ̆ng awal ñu, sehingga ƀeh akhir ñu, pă pơnă ñu năn laĭ ayat ni kơ či kơđŏp gơ̆ gao Allah, gơ̆ ngă amal ibadat nao mơ̆ng Allah, tan gơ̆ gao kông manusia djă kơkuh nao mơ̆ng Allah, tan gơ̆ gao manusia djă thâo lĕ sifat Allah năn ya pơ, tan pŭ kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala năn ya pơ. Mai mai kông lu mulia, ni mơ̆ng gơ̆ng ayat Kursi. Tan gao pơngăn lĕ ayat Kursi, hăng sebab laĭ Allah Subhanahu wa Ta'ala sepat gơ̆ng Kursi, kalimah Kursi lăm năn. Mai mai kông lu mulia, ta tơ thâo đe thâo gơ̆ng ayat kai kai akŏm ta ngăn, ngăn ayat nă mai mai, ngăn surah ñu ta. Ta surah Baqarah, surah Nisa, surah Ali Imran, ta surah kai kai. Ta mai mai ta thâo gơ̆ng kơ ni lĕ ayat Kursi, mai mai thâo kơ lĕ ayat năn gao pơngăn lĕ ayat Kursi. Tan mai mai đe thâo gơ̆ng ayat kai kai ôh mai mai. Ayat lu lu. Mtam jam gơ̆ng ayatud dain, ayat gơ̆ng tuă srai, ayat năn kơ tah čing gao pih tơlăm Al-Quranul Karim. Ayatul Ifk, ayat mơyai mơ̆ng gơ̆ng gao čat pơkăn ti ngŏ Siti Aisyah radhiyallahu anha, gơ̆ng iâu ñu năn laĭ Ayatul Ifk. Insya Allah mai mai, ba săn či lăn hŏ akah. Mơtam hăng mai mai hă ƀăng kai. Lăn akan him yai mơ̆ng gơ̆ng kisah ha sa, kisah năn ya tiŭ Rasulullah ngăn Siti Aisyah radhiyallahu anha. Kisah kơmai kông nư neh ƀơ̆ng phŏt, kơmai kông tơga pơtŏ hăng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tan Rasulullah hơi lia čă, tun ya klă kông kơmai hơgang kông tơ nư neh ƀơ̆ng phŏt, walhal mô kăt lơpeh kiăng 18 thăn kăt, tơ nư neh kăt, tan mĕ năn kơnai tan sang năn kơnai hâo wafat klă kăt, lăn akan him yai mơ̆ng gơ̆ng Siti Aisyah, pơi kơ mai mai păng ti pil kah nao tih. Năn yơh kông tiă tong yai mơ̆ng gơ̆ng Ayatul Ifk. Mai mai kông lu mulia. Ta tơ thâo gao ôh laĭ ayat Kursi năn, năn yơh mơta hơtôm kalimah. Thâo wai mai mai kông lu mulia. Ayat Kursi kĭn ta الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Mơ̆ng awal ñu ƀeh tal čŏp ñu, năn yơh kalimah kông đŏng tơlăm ayat Kursi năn, năn yơh mơta 50 kalimah tŏ lăm ñu. Tan ayat Kursi năn kai, năn yơh ñu mơta măkta, hơklah hơklah ñu mơ̆ng kơnai, hơkơmnăt hơkơmnăt ñu mơ̆ng kơnai neh, kơ čơmnuôn ñu 10 măkta, 10 măkta, 10 čơmnăč, kông ayat Kursi năn đŏng tŏ lăm ñu. Tơ ih wai, nơ̆m ayat Quranul Karim, nơ̆m ayat Kursi, Allah Subhanahu wa Ta'ala firman laĭ: الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يئوده حفظهما، وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Mơ̆ng kă čơngăp ñu mai ƀeh tal čŏp ni, năn yơh sơmnuôn ñu 10 ƀăng pơtưh, 10 măkta kông gao pha tơlăm ñu năn. Mai mai kông lu mulia. Mai mai thâo gao ôh laĭ ayat Kursi mơta ngăn pô hơtôm tŏ năn. Kơ ngăn pô tŏ năn năn yơh mơta lơmơ ngăn kông sariah, mơta ngăn Allah, mơta ngăn Al-Hayyu, mơta ngăn Al-Qayyum, mơta ngăn Al-Ali, tan mơta ngăn Al-Azim. Lơmơ ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sepat ñu nơ̆m ayat Kursi. Tan domir, domir năn, năn yơh tŏ đŏng nơ̆m ayat Kursi. Tlŏp mơ̆ng gơ̆ng pâo wơ̆ nă tŏng pih, sarăp tŏng pih, nơm ha sa ayat kursi, sapăt ngăn Allah Subhanahu wa Taala ñu, năn ya 17 ƀăng. 17 ƀăng kĭn tơ sapăt ayat kursi tlam ñu năn kơnai. Yua năn mai mai, Allah Subhanahu wa Taala sapăt lăm ñu, năn ya đa sa lĕ ayat ni mơta kemuliaan, mơta fadilat ñu siam ƀăm phat tlam ayat Al-Kursi năn kơnai. Mai mai lăn akan hi tafsir ayat kursi năn, ƀă srai atau lang ayat kursi pai mai mai păng, ti pil kông čang mong tih. Pơntai pil ni, lăn mơyai mơgơ̆ng lơbĭ nai mơnưng, kông tê yă pai ayat kursi, hui kraing kơ mong ñu pih, ƀôh ka tăn thao lĕ ta tê yă pai mă lơbĭ nai ôh. Nă mai mai, lăn sơng khăm lĕ mai mai, pal ayat kursi năn ploh yơ, nă mai mai, hasil ka insya Allah mai mai pai ayat kursi hăng lăn, tăn lang sơpi hăng lăn tŏng pih kâo. Mai mai akan hi sua lai. Mai mai lăn kâo mơñum ia sĭt mai mai. Nah, mai mai ta nă kai. Mai mai akan hi sua lai. Tuan, ayat kursi pai nai mơnưng tuan. Ăn čngal lăng tuan mơyai mơgơ̆ng ayat kursi ni ni. Ta kơ lăn yă pai, yă pai, yă pai ôh. Mai mai akan hi sua yơ. Yua năn kai ni lăn akan hi pơčơbai lĕ. Ta pai ayat kursi, pai mă lơbĭ nai mơnưng. Ta pai ñu ñu hâu kĕ mai wơ̆ sơmrăp tơgai. Mai mai akan hi thao ya kala ni. Ti sa. Pai ayat kursi. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. Hing kĕ ƀĕ čăp ayat mai mai. Tuan lăn pai in kâo pai nai mơnưng. Ti sa. Ti sa lơbĭ kông tê yă pai ayat kursi găl khai sơmrăp tơgai. Năn ya hơtai mơ̆ng smiăng fardu ploh, hơtai mơ̆ng smiăng zuhur ploh, hơtai mơ̆ng smiăng asar ploh, hơtai mơ̆ng smiăng maghrib ploh, hơtai mơ̆ng smiăng isya ploh, hơtai mơ̆ng smiăng subuh ploh, ploh mơ̆ng smiăng năn slah čơgah. Slah slai mơ̆ng smiăng năn mai mai tŏ mă lơbĭ năn hasil ka nao. Mai mai pai ayat kursi hasil nao. Đăm ƀai mơ̆ pahla mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Yua năn mai mai akan hi thao lĕ pai năn mă kơnai mai mai tơ ka khăn tơgah nă tơnơ̆ nsai čui. Mai mai ka khăn tơgah mpĭ nai čui. Mai mai pai hasil ka nao. Nai hơtih nai tuan lĕ đa pai năn. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ lai. من قرأ آية الكرسي دبر كل صلاة مكتوبة لم يمنعه من دخول الجنة إلا الموت. Rư kơ إلا أن يموت. Maksud ñu năn lai. Sa ôgang hlai yơ kông ñu pai ayat Al-Kursi năn hơtai mơ̆ng smiăng fardu tŏng lơmơ ploh. لم يمنعه من دخول الجنة. Hŏ ai hơkĕ kông khă ñu ƀai ñu tơmơ surga hŏ ôh. Mơling kăn mơtai kơt kông khă ñu mơ̆ng gơ̆ng ƀai ñu tơmơ surga ôh mă kơnai. Hŏ maksud lĕ mai mai lĕ. Hŏ hơkĕ kông čơkhăn tơgai ƀai tơmơ surga ôh mơling kăn mơtai. Mơtai bưp kơ ƀai tơmơ surga năn yơ. Ƀơ ka mơtai ôh ka hŏ tơmơ blim ôh mai mai. Ƀai lĕ mơtai bưp kơ Allah Subhanahu wa Taala ƀai tơmơ surga hăng sabab tơgai pai ayat Al-Kursi, hơtai mơ̆ng tơgai smiăng lơmơ waktâo năn ploh, tŏ la tăn tơgai pai ayat Kursi năn. Mai mai akan hi sua lĕ, tuan. Hơtai mơ̆ng smiăng nă kơ nai tuan. Hơtai mơ̆ng smiăng nă tuan kơ nai. Lĕ piă mơ̆ng smiăng mai yơ, rư kơ smiăng ploh blim. Yua năn manusia kơt pai mă kơnai hơtai mơ̆ng smiăng hŏ lĕ hơtai mơ̆ng kơt pơgai Islam ploh. وكل ما ورد من تلاوة يقال في كل دبر، في كل صلاة والأذكار إنما يقصد بعد السلام. Yua năn hŏ maksud lĕ pơgai tơgai pai. Pơgai tơgai pai hơtai mơ̆ng tơgai pai Islam. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Mai mai, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Hơtai mơ̆ng năn ploh, mơtai ayat kursi tŏ năn mai mai, yă tơpai ñu năn. Yua năn čum hian ti sa pâo lĕ. وإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. وأعظم الذكر القرآن، فالذكر كله يقول بعد السلام من الصلاة. Yơh nă năn zikir năn mă knei năn yơh hơtai mơ̆ng drei brei slam ploh năn yơh drei yă pai ñu. يقول ابن القيم, ong Ibnu Qayyim kăt hôi mơyai lăm kitab Zadul Ma'ad, kơ laĭ pơ laĭ: سمعت شيخ الإسلام يقول. Kơ laĭ kah măt mơ̆ng tuôn kăt mă knei nơh. Ong Ibnu Taimiyah kơ laĭ pơ ong Ibnu Qayyim nơh. Nư seh ong Ibnu Taimiyah. Kơ laĭ kah măt Syekh Ibnu Taimiyah kơ laĭ: ما تركتها عقيب كل صلاة. Ibnu Taimiyah kơ laĭ kah hơđel klă ayat kursi năn nơh. Kah hơđel pơdơh pă ayat kursi nơh. Hơtai mơ̆ng smiăng ploh năn kah hơđel pơdơh ôh. Kơ pă ñu kăm lơhôt. Ibnu Qayyim, Ibnu Taimiyah kơ laĭ năn. Yua năn drei gĭ gang Islam. Tim tia pai drei tŏng pih kâo. Hơtai mơ̆ng smiăng djŏ pă ñu. Kơ yua drei pă ñu, pô kho sơnha pai drei tơmơ lăm surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua năn tơ brei saitan pơwih pơwaih drei čuai mai mai. Yua lĕ drei klă ñu, mă kah drei mă knei hô ôh brŭ siam kơ năn nơh. Kơ yua gang khan brŭ siam ñu gang khan lĕ mai. Tơ hăm pi drei gơ̆ tơ pha lui hơgang 1000 đôla. Mai nai gah lĕ, kơ lah nă čang sĭt kai. Hơđel ôh biă gah mai mai. Gơ̆ ñu mai ñu. Ha mai kho, mai čah, yua gơ̆ mai gơ̆ tơ pha 1000 đôla tơ biă gah. Yua năn tŏng pih năn nơh. Yua năn ayat kursi pô lĕ. Hai pă ñu nơh. Pô pai tơmơ lăm surga. Drei tŏng pih kâo khăn tơmơ surga, tŏng pih kâo biă gah mai mai. Hô hai hơgang lĕ. Ơi. Kơ ka khăn tơmơ surga. Kơ tŏm nai ka yơh. Hô kăn ôh mai mai. Kơ hơgang tŏng pih kâo kơ khăn hô surga tŏng pih. Yua năn tim tia pai drei. Pai. Čah tuôn yua lĕ lăn wam khăng. Smiăng ploh wơ̆p yah ñu iâu thăt. Khăn drah nam nai nam tê. Ta, djŏ pă kơ nai. Mai mai kua sa pă ôh ti ha lĕ tal mông smiăng ploh yơh pơ tal wam. Mai mai ai pil pă pơđao kĕp đa đĭ ngŏ lan kơ đah. Mai mai. Zikir nao, mai mai pă nai ayat Quran năn nơh. Tơl lơpeh aula čiăng drei klă ñu. Biă gah mai mai. Biă gah mai mai. Hŏ, yua năn hơrăp laĭ mai mai akan hĭt pă ñu hơtai mơ̆ng smiăng ploh. Hơkai lăm smiăng tơ wăk tâo mai mai, lơmơ wăk tâo biă gah mai mai. Yua năn hơtai mơ̆ng smiăng ploh, mai mai čăm nai pil lơmơ mnĭt kŏn. Pih sui lơmơ mnĭt kŏn. Pơ mơ mnĭt gơ̆ brei tơ surga ta mai mai khăn ong kĕ mai mai. Hô hơkĕ kŏng tơl lơpeh siam čơ năn ong. Mai mai. Ha čơmnuôn mơnusia tŏ lăm la dunia ni. Brŏm ngă amal ibadat năn mơ̆ng Allah ôh. Hô brŏm ôh soh. Čang ta pên tai nă kơ blah. Pê tơmơ nŭm pôl blah. Pơđao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pĕ mă wơ̆. ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. Mơnusia laĭ pơ mai mai. ربنا, hơi ya Allah, ya Pô kâo. أبصرنا, kâo ƀuh yơh kĕ kĕ đĭ tŏ lăm kubur ni. وسمعنا, kah măt yơh. فارجعنا, hơi pơtlŏp kâo bĕ kâo mă tŏ lăm dunia hơi wai. Ih kơđao tŏ lăm dunia kơ ngă pơ lĕ. نعمل صالحا, kơ lĕ kơ tŏ lăm dunia kơ khăn mă tŏ lăm dunia kơ ngă amal ibadat saleh. Kơ lĕ kâo mă tŏ lăm dunia kâo mă tuah ƀơ̆ng them kơ hôm ta. Mơnusia lĕ نعمل صالحا, kơ khăn ngă amal ibadat kông saleh. Mai mai. Ti pêl kông păn kông ƀă bloh yơh. Phăt yơh mai mai. Ti pêl kông ñu wa ñu piă mơgup drei yơh. Phăt pi yơh mai mai. Walau pon ti đaŏ mơ̆ng Allah, ya Allah. Hơi brei kơ piă mơ̆ng pô. Hơi brei kơ thâo. Mơ̆ sa lĕ kâo tŏ lăm dunia kơ lĕ kalimah lĕ Subhanallah. Hăp. Wai, kơ brŏm gai. Păn ta hô ai hô pêl ôh mai mai. Mai mai lĕ kâo mơñum ia sĭt kơ mai mai. Ta nă kơ mai mai. Yua năn đaŏ kơ mai mai. Yua năn đaŏ Allah Subhanahu wa Ta'ala mă ngă amal ibadat hasil mơ̆n. Kơ tơlơi Subhanallah, kơ tơlơi La ilaha illallah, kơ tơlơi Astaghfirullahal Azim. Hô gai mai mai, pih yơh, pih yơh, gơ̆ng amal ibadat drei, hơtai mơ̆ng drei, mtai nă bloh, sơmrăp drei ngă ŭp eng kơ nai mai mai. Yua năn, lơpĭ ti sa, năn yơh khăn yơh brei drei tŏng pih kâo. Ngă wai, pai wai, hơtai mơ̆ng smiăng, lơmơ̆ wơ̆k tâo bloh, anăn yơh drei pơlô lô kăn pai ñu. Gơ̆ng hơsa kăi mai mai. Ta drei pai mơ̆ lơpĭ nai kăi tuôn. Ti sa lăn thâo yơh. Lĕ pai hơtai mơ̆ng smiăng pơrtu bloh. Tal lơpĭ ti dua, pêl nai kông drei yă pai. Anăn yơh ti pêl kông drei tlao mơ̆ng drei đeh mai mai. Tlao mơ̆ng drei băt hơkhei pă drei anăn mơ̆ng kơnê. Hơkhei kông drei lĕ khei anei kăp tơ jơ̆ng khei yơh kơ jơ̆ng lăm bơ yơh. Tlao mơ̆ng drei đeh anăn mai mai. Gang bai drei tŏng pih kâo. Pai ñu gai anăn yơh. Tlao mơ̆ng drei đeh. Hâo tơlăl gai, mai mai. Đa pai, tlao mơ̆ng drei đeh. Drei nao păng kisah tŏng pih kâo mai mai. Yơh anei yơh tơnap mta yơh. Pơ nao păng gơ̆ng tŏng pih kâo mai mai. Gơ̆ng hơgơ̆ng. Gơ̆ng Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Gơ̆ng Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Kăn ta gơ̆ng gao sơpĭ hŏng saitan. Yơh khei hơsa. Wakkalani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah kơmnăt bai kơ kâo, wakil bai kơ kâo, yơh kông drăp zakat, kông hŏp mol mơ̆ng manusia mai bloh anăn, năm bai chai zakat, năm bai zakat Ramadan anăn, kăt hâo gơ̆ng zakat. Ti pêl hâo gơ̆ng zakat, drăp zakat anăn bloh, mơ̆ mơ̆ng pih tŏ ti hơsa lơpĭ Rasulullah, brei kơ Abu Hurairah anăn kơnê kăt yơh drăp zakat anăn. Ti pêl mlam, mta sa orang hơgang mlua klĕ drăp zakat anăn mai mai. Mlua klĕ drăp zakat anăn, pơ Abu Hurairah kơčăp sa orang anăn hâo. Ti pêl gơ̆ng kơčăp hâo anăn kơ bloh. Ta sa orang anăn Abu Hurairah kơ lĕ: Wallahi la arfa'annaka ila Rasulillah. Wallahi kâo akan hi čăp hơ bai kơ Rasulullah. Tan kơ bai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kah tơngan hơ hŏng sơpĭ hơ kơ. Hơ klĕ ƀă gang mai mai. Yơh anăn sa orang anăn lĕ pơ lĕ. Sa orang anăn ƀuh Abu Hurairah lĕ: Inni muhtaj. Hơi Abu Hurairah, kâo anei kăn lô, kăn bi piêng yơh. Gŭp kâo anei kăn. Wa alayya iyal. Kâo anei mta krusa kơi, mta thiếu nữ kơi. Kâo kăn ñu mta thiếu nữ kơi. Wa li hajatun shadidah. Tan kâo anei kơ mta ƀơ̆ng nal gang kơi, kơi ñu mta lô lô. Kăn bi piêng. Hơi Abu Hurairah, kâo kăn bi piêng. Hluê kơ nao wơ nao. Hluê kơ nao wơ nao kơ tơ mai yơh. Yơh anăn yơh wai, tai Abu Hurairah, tai kông ta čĕt sơnđoh proh pranei. Nao pă sa orang anăn kơ lĕ kâo anei than, ta krusa, hluê hŏ kăng ôh, hluê kơ nao kơ tơ mai yơh. Sa orang Abu Hurairah kơ lui. Lui nao kơ bloh, kŭm sŭp. Rasulullah hơi sua Abu Hurairah lĕ: Hơi Abu Hurairah, čơgang kơ hơi čăm klam anei nao ngă ih pơ̆ng ñu. Hơi Rasulullah kơ lui than anăn yơh. Kơ lui nao wơ ñu kăt jai lĕ anei kơ lui lĕ ngĭt kăt lĕ lui klă nao than yơh. Rasulullah ala ama innahu sayaud. Rasulullah lĕ, ñu mai kơ kông yơh. Kơ anei mai kơ kông yơh. Abu Hurairah măt tơlĕ mai anăn nah, kơ yua pơ pơnuih Rasulullah mjai kơ hơdăl lâo. Wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Rasulullah mjai. Hŏ kăn či pơ pơnuih kông lâo ôh mai mai. Či pơ pơnuih kông păt păt. Yơh anăn Abu Hurairah mă kơnê. Kơčăng ih kơi kơ yua Rasulullah lĕ sa orang anăn mai kơi. Mlam anăn mai bang kơi. Ti pêl mai kơi, Rasulullah lĕ mai, mai kơi. Ti pêl mai kơ bloh. Kơ lĕ, hơi Abu Hurairah, kăn lô kâo anei nah. Krusa nao kơ lô, nư ča nao kơ lô, tơwă gang nao kơ lô, sa čơni čơni tŏng pih anăn. Nơ̆t gang kơi ah, lui kơi. Rasulullah sua kơi, kơ ñu mai kơi. Yơh anăn mai lơ̆k ti klâo. Abu Hurairah čăp hâo kơ bloh. Bang anei. Hŏ ai ôh. Mơ̆ nao tam Rasulullah ƀai yơh. Yơh anăn sa orang anăn lĕ pơ. Sa orang anăn lui kâo nao, kâo anei kăn lô kơ lô yao lơ̆k ti sa ti dua anăn yơh. Mta Abu Hurairah. Ôh, hơbang anei ôh. Yơh anăn sa orang anăn lĕ pơ mai mai. Sa orang anăn hâo hi lĕ. Hŏng Abu Hurairah lĕ: Hơi khăn gơ̆ ôh. Kăp ta hơi gơ̆ng hơsa kông trăl lơpeh siam ƀơ̆ng phăt, pơ pơnuih kông trăl lơpeh siam ƀơ̆ng phăt. Kông hơi ngă nao pă hơi hŏm năp ăt ti sisi Allah Subhanahu wa Taala. Abu Hurairah sua lĕ: Hơkĕ nao. Khăn kăm yơh hơkĕ nao, gơ̆ng anăn nao kông siam anei ih hơkĕ nao. Tơm mai kơ lĕ, brei hơi pai ayat Kursi. Tơlâo mơ̆ng hơ̆ đei, hơ̆ pă ayat kursi lĕ, الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Hĕng kơjăp ayat. Abu Hurairah kơlui nao. Sum sum Rasulullah. Hai Rasulullah, sa ôgan mai kơ ayŏng klam lani, bơ̆ tơ kơjăp ñu, bơ̆ tơ ñu tŭ khan kâo lai. Ñu pơtă gơ̆ng hơsa kâo tơlơi siam mơ̆ng kơ ngă nao pơhâo pơidah. Rasulullah lĕ akĕ a. Ñu pơtă lĕ, pĕ kơ pă ayat kursi, tơlâo mơ̆ng đei. Rasulullah kơ lai, صدقك وهو الكذوب. Rasulullah lai, sa ôgang năn jai pil ni nă kưm jai păn, walhal tŭm lŏ pă ñu mă kơnai kơ sa ôgang nă kơ lao mơ̆n. Yua năn, pô pơnuih năn Rasulullah ikrar lĕ piă, sa ôgang ni mjai hai ni nă kơ ñu piă, pơntai čarăt pă ñu nă kơ mnuih nih lao. Mai mai lăn kâo pah bông kơčă sĭt. Kơ yua lĕ hŏ jak lăn pah bông kơčă mă lĕ pi ni ôh, mă sĭt ji yang iă tơdŏm lai, gak kăn ni. Hĭ thâo gak kâo thâo nao hâo năn kơ, ta itah čŏng kâo. Rasulullah sơpăt kalimah صدقك. Kalimah صدقك či kalimah fi'il či kơ ria sam. Tan كذوب kơ či isim. Hơpin lai isim, băn čiă lĕ sa ôgang năn nă istimrar, hŭ hăt kơ ñu ngă nă kơ păt păt. Hơpin ñu thê. Pơntai hơpin lai găp đa kalimah fi'il, hâo nai lai, kơ ñu păt rơka ñu hŏ istimrar kơ jak tah lĕ pi ni. Ôtiha. Sa ôgang hơgang ngăn Ôtiha, أكرم رجل الأستاذ. Sa ôgang lơkai hơgang nă ñu pơmulia tŭn ñu hơgang. Pơntai bơ sĭn či đa kalimah fi'il năn kơnai nă, ñu ta pơmulia pil năn, yua čun ka pê kai ñu hŏ pơmulia ôh. Pơntai bơ su lĕ رجل كريم. Sa ôgang ni neh pơmulia kơ kơ thiêt pă kăt mă kơnai kơ kăt gơsam pă kăt nă mă kơnai kơ năn či gơsam kơ, gơsam kông thâo iă klang gang mulia mgah mgai năn. Lă hŏ čarăt pă kăt yua năn yơh mai mai. Yua năn pô Rasulullah lĕ, صدقك وهو كذوب. Nơm jăt Quran, pô lĕ, صافات ويقبض. Nơm jăt Quran, pô lĕ صافات, čim năn kơnai, kơ صافات, ويقبض. Kalimah صافات čim thâo mơđa pă ñu, kơ čăm kalimah thâo mơđa pă ñu. Ñu pai ñu tañ tơ pơnang čheo pă ñu phiă lô. Pơntai čă kĕ, čă pĕ čheo nă kơ tơkĕ lô. Yua năn يقبض, kơ či fi'il, yua năn pŭ kông pĕ năn ñu năn kĕ, pơntai pŭ tơnang pă ñu năn lô. Yua năn mai mai, lăn thâo lĕ, mai mai, čum năn kăt hâo kơ ni, năn, lăn băt bông kơčă bơ gơ̆ năn. Rasulullah lĕ صدقك وهو كذوب. Yua năn, sa ôgang ñu mjai nă pô pơnuih ni kơ, kơ ni kơ păt, pơntai gơsam a tah pă ñu năn, kơ mnuih ni mnuih mjai lao. Yua năn, ayat kursi năn mă kơnai, tơ yŏ pă ñu năn yơh, ti pil kông tơgai tơlâo mơ̆ng đei tơ yŏ pă ñu. Yua năn kai. Mai mai kông lu mulia. Abu Hurairah radhiyallahu anhu kăt hâo. Thâo gơ̆ng gao ni pla tăm kăt sua Rasulullah, Rasulullah kơ hâo pơčơbai gơ̆ng gao năn khan Abu Hurairah lĕ gơ̆ng gao năn kơ păt yua năn piă. Yua năn pê tê tông pi kâo, yŏ pă ñu čơmnăč ti tua năn yơh pă pin hai mai mai. Pă tơlâo pil mơ̆ đei. Ti sa pă pin hai mai mai. Hơtai mơ̆ng smiang, lơ mơ̆ wăk tâo năn plŏ. Tan ti tua pă pin hai mai mai. Tơlâo mơ̆ng tơgai tơmơ̆, tơ̆n đei. Yah lĕ tơ pă, tơlâo mơ̆ng tơgai tơmơ̆ đei. Tan tô tơgai hâo yơh pŭ gơ̆k sa, mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, kông phong saitan ñu ai wih bai tơ năn hâo ôh mai mai. Čơmnăč ti klâo. Ta tơ pă ayat kursi năn kơ pă pin hai mai mai. Ayat kursi tơ pă năn năn yơh pil msŭp tan pil pia khai. Pil msŭp tan pil pia khai. Mai mai su lĕ pil msŭp năn pă pin hai. Yua năn pil msŭp kơ pă ñu năn yơh pil kông tơ smiang 10 ploh. Tơlâo mơ̆ng ia khai pơčah, pil năn yơh kơ či pil kông tơ pă ñu. Tan pil pia khai năn kơ tơ pă ñu pil nai, tơ pă ñu hơtai mơ̆ng smiăng asar blŏ, sehingga ƀiă tal ê kai tơmơ̆ ti antara čơnlah anăn yơh. Mơi mơi, pêl kông ê kai tơmơ̆ blŏ, pêl anăn yơh kơ či pêl kông ăn ngă ăn ngŏm. Phiơ̆ lô tŏng pih anăn, lô tơ djŏ, pêl anăn yơh phiơ̆ lô. Yua anăn Satan ñu ai pêl kông mơnuih ghaflah, mơnuih tơ pơngơi kơntai mơ̆ng gơ̆ng pai kơ anăn tŏng pih anăn, pêl anăn yơh kông ñu čriêt akah mơ̆ng gơ̆ng ngă mơnuih, rơkơ ñu pơtơmơ̆ mơnuih, ti pêl anăn tăm kai kai mơ̆ng anăn kai. Yua anăn čơmnĕč ti klao kông tơ djŏ pai anăn, anăn yơh pai pum sôm, tan kun pia kai. Ta tơlăl ñu măl pi anai. Tơlăl ñu tơlăl mơ̆ng Ubay bin Ka'ab, sahabat kông anai, pai jơ̆ng găng pih pai Quran anăn nah. Gơ̆ng kăt mta kisah sơpĭ hŏng Satan gai. Kai hasa kăt mta jurnun, mta makhzan, mta kleng kăt hasa čĕ pô homa anăn kơnai, pô mta čô anăn ñu mă klai ê kâo. Pô kăt čăm hâu čô anăn. Ti pê kăt čăm hâu čô anăn nah. Kăt sua lĕ hơi nah hai mơnuih rơkơ jin. Čă čô anăn ñu klai anăn ñu lĕ pơ kâo anai jin. Ubay bin Ka'ab kơ lĕ ngă yơh pơ, ƀăn kâo anai phat mơ̆ng phŏng jin hơi anăn ta ngă yơh pơ. Yua anăn jin ñu khan lĕ. Jin ñu khan lĕ: إذا قرأت آية الكرسي حين تصبح أجرت منا إلى أن تمسي. Hơpin lĕ hơi pai ayat kursi. Ti pêl hơi gum sôp hơi pai nah, tăn tô hơi klah mơ̆ng kâo. Klah phat atah mơ̆ng kâo, mơ̆ng gơ̆ng kâo pơwih pơwai hơi, mơ̆ng gơ̆ng kâo pơwih pơwai hơi anăn, anăn yơh ƀiă ta kun pia kai. Yơh lĕ hơi pai ta kun pia kai. Hơi klah mơ̆ng kâo mơ̆ng pơwih pơwai hơi ƀiă ta kun msŭp. Yua anăn, Satan anai ñu khan Abu Ubay bin Ka'ab kơ lĕ yua anăn, tan Ubay bin Ka'ab nao sua Rasulullah. Hơi Rasulullah, Satan ñu khan kơ lĕ Rasulullah lĕ, صدق الخبيث. Ƀu kŭl kông kơjah Satan kông kơjah anai, mơyai anai păt piă. Pơpơnuih kông, ñu hŏm mơyai anai, anai kơ khai anai anai, kơ pơpơnuih anai kơ păt piă. Yua anăn, pơi tơkai tŏng pi kâo, pai wai ayat al-kursi anăn. Mơi mơi kông lô mlia. Mơnơ̆ng kâo kơ lĕ, tuan, yơh lĕ lăn kơ̆n ta pai ayat kursi mă kơnai. Đăm ƀai ka pi gŭp lăn mơ̆n. Ta lăn hâu pah la gai ƀă sân či ta lăn nă, kơnă ka pi gŭp. Huĭ krañ kơ hâu ikhlas ôh nă. Ta hâu pah la gai ôh yua anăn. Hâu បញ្ហា ôh tơ pai ka pi mă kơnai, kơ yua tơ ngă ti គោលការណ៍ čai ta របស់ hukum syariat Islam đa tơ pai kơ nơ̆ng đăm ƀai ka pi. Hâu បញ្ហា ôh anăn yơh tơ yă pai ka pi ñu mơi mơi. Yua anăn klao čơmnĕč klao lơpĭ anai, tiêm tia pơi tơkai anai ngă pơ mơi mơi. Tiêm tia pơi tơ pai. Čơmnĕč ti sa ñu kơ mơi mơi. Pêl hơtai mơ̆ng smiăng blŏ. Čơmnĕč ti dua. Tơlâo mơ̆ng đei. Čơmnĕč ti klao. Pai msŭp, tan pai kun pia kai. Mơi mơi lĕ kâo ñăm ia sĭt. Nah, mơi mơi kông lô mlia. Yua anăn pai, mta tŭm pi, mta klao, klao lơpĭ, lăn tŭm yai kông kông đa sa lĕ. Lăn tơkhăn pơi mơi mơi anăn kơ kơnăl. Hơtai mơ̆ng piă anai nao, lĕ klao pi. Mă ta kalimah, pơpơnuih klao ƀăng, klao ƀăng, klao ƀăng pi anai mơnơ̆ng. Ti sa ñu anăn yơh. Hơtai mơ̆ng smiăng mơ̆ wăk tâo blŏ. Ti klao, ti dua, pêl tơ khăn đei. Tan ti klao, anăn yơh pai gum sôp, tan kun pia kai mơi mơi. Mơi mơi kông lô mlia gum sôp tan kun pia kai. Yua anăn ayat kursi, či ayat kông tơr lơpeh, siam pơphŏt, samrăp tơkai tŏng pi kâo, yă ngă ñu đăm ƀai gơ̆k sa gŭp tơkai mơ̆ng phŏng Satan. Tuan ta mơ̆ng ita tuan. Ta nă kai mơi mơi, anăn ôh ta nă sĭt kai. Ta ayat kursi. Lăn khăn thâo lăng ta yơh tuan. Yă pơ gơ̆ng ñu, yă pơ tŏ nŭm nơ̆ng anăn yă kơ ñu siam ƀon đei, yă kơ pai đa ñu hâu pah la ƀon đei gơ̆ng ñu yă pơ tŏ nŭm nơ̆ng anăn. Yua anăn ta lăng ñu yă pơ mơnơ̆ng, mơi mơi, ŏng ŏng, mơi mơi kông lô mlia, ta lăng ñu kơ mơnơ̆ng. Lăng ayat kursi, kursi anăn kâo ta lăng yă pơ mơnơ̆ng, ayat kursi anăn. Mơi mơi, ayat kursi Allah Subhanahu wa Ta'ala firman ñu anăn lĕ: الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يئوده حفظهما، وهو العلي العظيم. Mai mai, ayat kursi lăn akan hilang ñu hŏng sơng khep sơng khep, kơ či tal mâo mai. Mai mai. Ayat kursi. Ayat ni năn ya pơđơm ñu năn mai lĕ. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Pơđơm ayat ni mai năn ya hŏng kalimah, hŏng kalimah lafzul jalalah lĕ Allah. Allah kơ či ngăn rơbah Allah. Ngăn tŏng pih kơ tơlŏp nao mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala ngăn Allah. Gang sua lĕ tê pâo tơgai ngăn kĕ. Mai mai akan člai lĕ pâo tơgai năn ya ngăn Allah. Ngăn pâo năn ta lô lô. Ya kơ Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin. Mta lô bi pê. Pơntai gang sua mai mai lĕ pâo Islam năn ngăn kĕ. Pê gai mai mai. Mai mai člai lĕ pơ. Allah pê gai. Nao pâo khan Allah. La ilaha illa hu. Hŏng ta pâo nai. Kông jao gang kâo năn kơ gai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala năn ôh. Hŏng ta ôh. Hŏng ta Allah Subhanahu wa Taala. Lafaz lĕ la ilaha illa hu. Kalimah lĕ hŏng ta ôh pâo. Melainkan ta Allah Subhanahu wa Taala ha gang kơt kông jao săm gang kâo năn kơ nai hŏng ta hai kông jao gang kâo ôh. Hŏng ta pâo ha gang kơt. Hŏng ta pâo ngăn Allah ha gang kơt. Kông săm jao pê gang kơ kâo năn kơ nai. Mai mai. I wa. Kalimah kông nư mai mai đih tơpui mai tŏng pih kâo. Pang pê kơ nư năn mơ̆ng kơ nai. Pang, nŭm kalimah, pang mơ̆ng kơ nai mta kalimah. La ilaha illallah. Pê gai mai. Pê nư đih tơpui bơ̆n. Pang, yah ñu pang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pê gai mai mai. Ta kalimah Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Pê gai mai mai. Ya năn kalimah kông gang pơtơmư Islam, gang kafir kăn tơmư ugama Islam. Kơ jao tơpai kalimah la ilaha illallah. Pê gai mai mai. Kalimah kông nabi-nabi, wa khairu ma qultu wan nabiyyuna min qabli. Kalimah Rasulullah lĕ, boh pơnuih kông tơrlapeh siam tan nabi-nabi mơ̆ng tơlâo, ya lĕ kalimah kông siam pê pê, la ilaha illallah. Năn kơ kalimah la ilaha illallah. Ti pêl kông thêm tai nao. Mai tŏ awal pih tŏ lăm dunia, gang pơtơmư kalimah la ilaha illallah. Tan ti pêl kông čem tai halkăm kông gơ̆ čĕ suă nao. Mai, wa, mă la ilaha illallah, mă la na mă la ilaha illallah. Wa la na la ilaha illallah. Pê gai mai mai. Ta boh lĕ, ha? Tơ lĕ la ilaha illallah čuai. Lĕ dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Ta lĕ gai mai mai. Lĕ ôh. Ôi, jăt kông siam mơpăt. Ha. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Mai lĕ nao, lĕ Yasin nao, lĕ nao, lĕ nao. Boh lĕ. Kalimah la ilaha illa hu. Hu mơ̆ng kơ nai kơ, huwa năn kơ Allah. Pô năn ya pơ gai mai mai. I wa mai mai. Kalimah la ilaha illa hu. Ya i wa. Tê i năn Nabi Yunus alaihi salatu wassalam. Nabi Yunus. Kơt či ha gang Nabi. Kông kan luôn kơt pê gai mai mai. Mai mai đe măt gơ̆ng năn na. Kông kan luôn kơt Nabi Yunus. Či Nabi ha gang. Kông gơ̆ plai kơt nŭm ia sĭ. Tan kan wa Dzannun, ngan kan Nun anăn mknei ñu luôn Nabi Yunus alaihi salatu wassalam. Ti Nabi Yunus alaihi salatu wassalam kơ laĭ năm tian kan nơh kông sŭp. Tŏ năm tian kan nơh nơh. Kơt laĭ nơh mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, boh pơnuih kông kơt jai laĭ: La ilaha illa ant, subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nabi Yunus kơ laĭ: La ilaha illa ant. Hŏm ta ôh pô mlĭng kan tơhơ ni yơh, ya Allah. Bi kơt mta tŭk khăng mơ̆ng phŏt, kơ laĭ la ilaha illallah. Bi mta pla mơ̆ng phŏt la ilaha illallah. Hŏ đei lĕ mta pla mơ̆ng phŏt. Kơ laĭ la ilaha illallah, kơ laĭ Ar-Rahman. Đe pơkiaŏ kơ? Pơkiaŏ. Kơ pơkiaŏ la ilaha illallah. Anăn ôh kalimah ni kơ kalimah siam mơ̆ng phŏt pô kơ laĭ Allah. Allahu la ilaha illa hu. Allah mknei. La ilaha illa hu. Hŏm ta anai pô kơ jao kơ ôh mlĭng kan ta ngăn Allah tŏ kơnao anai yơh. Pô anai pơkă Al-Hayy. Pô anăn yơh agang kông diu či amata. Hŏm ta ôh. Pô anăn Al-Hayyun. Pô anăn agang kông diu. Yua anăn mnuih kông diu anăn kơnei săm lô tơnga amal ibadat nao mơ̆ng ñu. Tơdah hŏ jao anăn kơh mnuih kông tai ôh. Jin kơ ai tai. Pơntai pô, hŏ ai tai ôh. Mei mei kông lu mulia. Tơ iĕ nao mơ̆ng kisah hasa iĕ nao gơ̆ng Nabi tơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jing Nabi agang kông tơlơi mulia mơ̆ng phŏt. Tŏ lăm ƀă lŏ ni nao kơ Nabi tơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kông tơlơi mulia mơ̆ng phŏt. Afdalul khalq, ashraful khalq. Kơ makhluk kông tơlơi siam mơ̆ng phŏt. Anăn yơh Nabi tơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ti pil kông Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tai mei mei. Wafat nao, jing guah nao. Anăn yơh sahabat tŏng pih rŭng kơ, sehingga Abu Bakar, sehingga Umar, sehingga Utsman, sehingga Ali. Rŭm čuai tai mơ̆ng phŏt. Iĕ mei mei. Kơ ngăn sahabat tŏng pă mei mei. Khulafa Ar-Rasyidun ngăn kơ nưng mei mei ti sa. Abu Bakar, sahabat kông siam mơ̆ng phŏt, hơtai mơ̆ng Abu Bakar, Umar, hơtai mơ̆ng Umar, Utsman, hơtai mơ̆ng Utsman, Ali. Iĕ mei mei. Lăn kâo pah bŭk čă sĭn. Tŏng pă agang anăn sahabat kông siam mơ̆ng phŏt kơ Abu Bakar. Pil Abu Bakar kơ, pil Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jing guah. Umar kơ laĭ, sa agang anai yơh lĕ Nabi Muhammad tai anai kơ kah kui klă. Hai lĕ Nabi tai, Nabi tai ôh. Hŏng sơpŭp kơ năm Rasulullah khăng đai anai. Utsman rơnthŭt khăng đai anăn yơh dŏ ampi. Hŏng sơpŭp rơnthŭt pă kơt. Iĕ Abu Bakar kơt mai. Tan kơnei iĕ Rasulullah ti pil kông Rasulullah jing guah anăn. Rasulullah nao. Kơnao mơ̆ng ampi Rasulullah kơt piă bơ kơ laĭ: Man kana ya'budu Muhammad, man kana ya'budu Muhammad. Sa agang anai yơh tŭn đăp kơh Nabi Muhammad, fa inna Muhammad qad mata. Sơbiă biă Muhammad anăn jing guah anai yơh. Yua anăn agang anai kông tơ tai Muhammad, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tŭ kơh Nabi Muhammad anăn, Muhammad anăn jing guah anai yơh. Yua anăn ôh mnuih kông tai mơ̆ng kơnei hŏ săm tơ yă kơh ôh. Piăm nin ta siwan tai. Wa man kana ya'budullah, sa agang anai yơh ñu kơh nao mơ̆ng Allah, fa innallaha hayyun la yamut. Allah anăn kơ diu, hŏm tai ôh. Mnuih kông yă săm kơh kơ Allah. Agang kông tơ yă tơ săm tơ kơh bi pê kơ Allah. Yua anăn yơh pô lĕ Al-Hayyun, pô anăn kơ či pô kông hơdiu či amata. Al-Qayyum, pô agang kông krŭp krong tŏng pih, tŏ mla ka krŭp krong rơbah Allah Subhanahu wa Taala tŏng pih. Tăm ai kai. Pô lĕ Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah la ilaha illa hu. Hŏm ta pô anai kơ kơ mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala ôh. Al-Hayyun, pô anăn yơh či pô kông hơdiu či amata, wal Qayyum kơ či pô kông krŭp krong tŏng pih. Gơ̆ng gao tŏng pih kơ tŏ lăm ka krŭp krong pă Allah Subhanahu wa Taala. Pô khan, ta mai kai lĕ. Mnuih kông săm yă kơh nao mơ̆ng Allah, pô anăn kơ pô hơdiu. Săm lô tơ kơh nao mơ̆ng kăt. Pô kông krŭp krong manusia tŏng pih. Pô anăn yơh kông săm tơ krŭp nao mơ̆ng kăt. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Pô anăn kơnai hâo tơnap mta ôh. Tăn pô anăn kơnai kơ hâo đeh ôh gai. Pô hâo tơnap mta, tăn pô anăn kơ hâo đeh ôh gai. Agang kông săm tê kông anăn kơnai hâo kăn či gang kông tơnap mta ôh. Tăn hâo kăn či gang kông đeh anăn ôh gai. Čang tam khai tai kơ ta tu. Mai mai lĕ kăm ah blô kơ yua lĕ. Khai ni hâo hmong bơ blah tuan kai kăt mai gai. Insya Allah mai mai čang lăn in ai, insya Allah čang khai tai. Lăn akan hi mai bơnta kai kơ yua lĕ ta. Tuan tuan kăt mai gai, insya Allah. Insya Allah mai mai lăn sanya hăng mai mai, sanya hăng kơnă kăm ka tông pih lĕ. Lăn akan hi mai, tam mai mai, tlam ha blan kơ ha bang. Yua anăn lăn kăm ah blô lô na mai mai. Pô khai ni mjai na mai mai jơmnuôn kăt hâo hia ah bơntai kăt nă mta bơ khai ni. Anăn na mai mai. Yua anăn lăn kăm ah blô lô mai mai kơ yua lĕ. Khai ni mai hâo tu ni insya Allah čang lăn akan hi tam hăng mai mai pă pir kai kai. Pă lăn kăm ah mai mai gai mai mai kông hâo đel ma tam ah pă ma tam khai ni na lĕ. Lăn khai tai tơh mai yơh kơ yua lĕ tuan mjai khăng khăng đai kơ tuah ta đih hô sah. Tuah ta tơnap mta đih hô ču sah. Yua anăn lăn kăm ah mai mai blô hô. Insya Allah lăn akan hi ta phiă ti pel kông kai kai ngai pơ lĕ pe wili anăn hâo tơkei. Pă insya Allah lăn kâo pơčăp ñu tu ni mai mai tăn hô lăn kăm ah sa ribu ribu ma ah yua lĕ hô lăn mjai nao. Măl pĭ nai kông hâo săm sun ôh măl pĭ nai. Atâo khuah khan măl pĭ nai sa sa lăn kăm ah sa ribu ribu ma ah mai mai. Tăn un pun gai na pă kơnă kăm ka kông hâo rip čăm kăm pi thi mai pă khai ni. Tăn lăn kăm ah mai mai blô lô lăn kăm ah blô ma ah ma ah blô ma ah. Mai mai insya Allah khai tai akan hi tam kơ khai. Tăn tu ni yơh pô pơnŭ lăn wabillahi taufiq wal hidayah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.